He tuatahitanga ki tēnei whenua. Koirā te kōrero hei whakaatu i te whakapūmautanga o te mana o ngā hapū o Ngāti Porou ki ngā takutai moana i ō rātou rohe i Te Tai Rāwhiti. I reira a Edena Smith e mātakitaki ana i ngā nekenekehanga o tēnei rā nui mō tōna iwi tonu, mō te iwi o Ngāti, mō te iwi o Irena, Ngāti Porou. Nō reira, Irena, homai ngā whakamārama. Koinei te whakatinanatanga o te kōkiri a Ngāti Porou i ā rātou take ki te aroaro o te Karauna e tiaki ai tō rātou mana tuku iho ki ā rātou rohe moana. Heoi, kei a ngā hapū te mana whakahaere i ā rātou rohe moana me te mahi nui hei whakapūmau i tēnei whakaaetanga. Ā, nō te rā nei i tae mai ai rātou ki te Whare Pāremata ki te tā i ā rātou ingoa ki te pepa me te whakamana i ngā mahi kua tutuki i roto i ngā tau 16. Ko te kurangi e o Ngāti Porou, ko tau mai rā i runga i. He hīkoi e whakatinana nei i te kōrero, nō ngā hapū o Ngāti Porou te mana tuku iho ki ō rātou rohe moana. Kua ea, kua tutuki tēnā, ā, e hoki nei tēnā ki tōna ahi, e hoki nei tēnā ki tōna ahi, ki te whakapūmau i ngā kāwai tangata, ki te whakapūmau i te mana o te takutai moana. I raro i tēnei whakaaetanga ka whakaritea ētahi kaitiaki mō ia rohe. Mā rātou ngā tikanga kohi kai moana e whakarite, mā rātou hoki e whakatakoto ngā ture kia ora pai ai ngā kāpata kai. We'll probably learn a few things along the way because it's to do with Resource Management Act, it's to do with fisheries, it's to do with our customs, it's to do with our uh, hapu participation by the hapu through us and with us in the work that we do related to the Takutai Moana. So there's, a, there's work for the trustees and, and our hapu members as well to, to understand and cooperate. Ko tā te kāwanatanga, nā Ngāti Porou i parau tō rātou ake ara, ā, e tautoko ana te ture i taua hīkoi. Tino harikoa tātou katoa i te rā nei i whakatutukihia, engari i mea atu ahau ki roto i taku kōrero me ngā kōrero ki waenganui i te Karauna me Ngāti Porou, he nui tonu ngā mahi kei mua i a tātou ki te āta whakatikatika i ngā mea kua whakamanahia ki roto i te kirimana. He mana anō hoki tō ngā hapū ki te tiaki i te taiao me te whakatau i ngā wāhi tapu. It's important for the communities to be able to regulate themselves in the way that they have always done and need to continue doing, but it also helps the communities manage others who come into our rohe, to our takutai moana, and, and, and recognises the mana that we've always felt we've had uh, and for a while thought we didn't have. Um, but today is, is, is um, validation of, of the um, customary mana that we've tried to exercise over time. Ahakoa he rangi nui whakahirahira tēnei, ehara i te mea kua tau katoa ngā mahi, ēngari e kitea ana te rā e whiti mai ki runga i ngā mahi katoa kei mua i te aroaro. Tārake ana te kite atu he rā nui te harikoa, nui te whakamānawa mō ngā hapū o Ngāti Porou i te Whare Pāremata i te rā nei. Hei tā tā tātou tute tōrangapū a Eruera Rerekura, he kaupapa tēnei i amo tītokohia ai e ngā rangatira whaimana o mua pērā i a Apirana Mahuika mā, ā, i maharatia ā rātou mahi nui, ā rātou whakakitenga mō te iwi i te rā nei. Kia tahuri ake tātou. E hurō ana ngā hapū o Ngāti Porou. Kei te hīkaka rawa ahau. He rangi tino whakahirahira tēnei ā mōku, mō tōku nei reanga, ā te reanga rangatahi, ā Ngāi Rangatahi Māori tātou o Ngāti Porou hoki. Āe. Ko te mea nui ki a au, ko te mana whenua tuku iho, ko te mana moana tuku iho, anā kē ko te mana motuhake o ngā hapū o Ngāti Porou. Kua roa rātou e tatari ana kia whakamanahia tēnei pire. Me te hoki anō ngā mahara ki a rātou, kāre i konei. Nā mea i tīmata i te kaupapa nei, engari ko Mene ki te pō i roto i ngā tau 16 ki muri. Nō reira, mena titiro koe, ā, he rā nui tēnei. Mā te ture hou nei e whai mana ai tēnā hapū me tēnā hapū te whakahaere i te takutai i tō rātou ake rohe. Ko. ngā hapū kei te whakahaere i te kaupapa nei. Ehara ko Ngāti Porou whānui. Ahakoa he Ngāti Porou katoa tātou, engari mā ngā hapū e whakarite me pēhea te mahi i te takutai moana me ngā tāhuna i roto i ō rātou rohe. Koinā rā te mea nui. E mihi ana rā te hunga rangatahi ki tō rātou pāpā, a Api Mahuika, nāna i para te huarahi. Ko ana kōrero katoa e pā ana mō te pahawa i tēnei nā o ngā, o ngā ara, ā, mō mātou o Ngāi Rangatahi, mō mātou o Ngāti Porou, ā, te whakatau tikanga mō mātou anō, ā, o ngā rohe moana, o ngā hapū o Ngāti Porou, ā, ko tēnei ture mōna, mō tātou nei, ngā uri o Ngāti Porou. Ki ngā ringa e tuwhera atu nei. Kua tīmata te wā hou mō te iwi o Te Tai Rāwhiti. Iriwere Rerikura, Te Karere. Nō reira, kia hoki matawā atu anō tātou ki a Edena Smith i te Whare Pāremata hei whakatepe ake i ngā kōrero mō tēnei rā nui ki a Ngāti Porou. Irena, ka ahatia tēnei take, tēnei kirimana ināianei? Ahakoa kua whakaturengia te mana moana a Ngāti Porou ki te Whare Pāremata i te rā nei, ehara i te mea kua whiwhi i a rātou ngā taitara ki aua rohe. Hei tā Mātānuku Mahuika o Ngāti Porou, kua oti i a rātou te tuku i ngā tono mō ngā taitara rā ki te Kōti Teitei, kei reira e tatari mai ana kia kite mena ka whiwhi te iwi i ērā taitara i roto i ngā tau e tū mai nei. Scotty. Ka rawe Irina, e mihi ana ki a koe, otira ki a koutou ngā hapū o Ngāti Porou, he rā nui tēnei mō koutou, mō tātou katoa. Tēnā rā koe.